O voceiro do equipo de goberno da Deputación de Lugo, Álvaro Santos, comparecía este xoves ante os medios de comunicación para aclarar o que cualificou como incongruencias da Operación Pulpo en defensa do prestixio da Deputación e dos seus traballadores. Debemos saber diferenciar a escena política de la escena del personal que honrada e honorablemente presta sus servicios en las administraciones gobernadas por unos u otros políticos. E aí están las facturas que así lo acreditan, evidencian y ponen en conocimiento de todo el mundo. Gastos, viaje, cultural, funcionarios, Amsterdam, crucero, RIN, 3 de noviembre de 2005. Gastos, viaje, Euro Disney, factura tal, 3 de noviembre de 2004. Gastos viaje a la India, funcionarios, 17 de noviembre de 2016. El anterior gobierno provincial del PSOE y BNG suprimió gastos superfluos de las ayudas del Fondo Social de la Diputación de Lugo, como los viajes a funcionarios e hijos de funcionarios. Si ahora la justicia duda de la legalidad de estos viajes, no entendemos por qué no pregunta a quién en aquel momento gobernaba la Diputación Provincial, que es el Partido Popular, que fue quien los aprobó. e incluso disfrutó. Nos parece una incongruencia que se investigue precisamente a quien suprimió esos viajes. Un proceso de racionalización mediante el cual se redujeron estos gastos en un 50%, sin recortar derechos a los trabajadores públicos. Como podéis ver en esa documentación, en 2006, en el Gobierno Provincial del Partido Popular, en la Diputación de Lugo, el gasto del Fondo Social Superaba el millón trescientos mil euros y en 2014, ese último año completo del anterior gobierno provincial bipartito, fue de seiscientos veinte mil euros. Con un pequeño repunte de gasto en 2015, consecuencia de un acuerdo de una propuesta de la presidenta de la Diputación del Partido Popular, Elena Candia. Ahí se modificaban esas prestaciones. Que había y que podemos bueno pues pues resumir no para terapias alternativas se pasaba la ayuda anual de, eh, para ese tipo de terapias de 150 euros a 500 euros por ejemplo en la ayuda para gafas y cristales se acuerda modificar la cuantía de las ayudas para gafas progresivas pasando de 350 a 500 euros el fondo social de la diputación de lugo é para ayudas dirigidas exclusivamente a personal de esta administración, non é para representantes políticos. Al menos del grupo de goberno non hai ni un solo político que se haya beneficiado de estas ayudas. Unha funcionaria se me acercou en los pasados días con moita pena para decirme la del DIU soy yo. Esta mujer, despediente intachable en esta institución, quería contarme lo mal que lo estaba pasando por el famoso diu, que hasta algún medio de comunicación llegó a atribuir en la historia más rocambolesca al anterior presidente de la Diputación José Ramón Gómez Besteiro. Se trata de una mujer que sufrió un legrado y más adelante un tumor, por lo que precisó de un diu para regular su nivel hormonal. que non le cubría la seguridad social, pero sí la partida social de la diputación. En cada administración, en función de los acuerdos que se adopten, pues hai unha serie de coberturas u outras, pero todos, todos los trabajadores públicos de diferentes administraciones tienen unas prestaciones sanitarias diferentes, unas prestaciones sociales diferentes que son conocidas por todos. Es decir, una denuncia entre compañeros de esta Administración deriva en una operación judicial en la que se investiga hasta el anterior presidente de la Diputación de Lugo por cuestiones que nada, nada tienen que ver con este presunto caso de acoso laboral. Era un programa financiado por fondos de la Unión Europea sometido a, rigor, a rigurosos controles, todos ellos superados con nota porque la Diputación de Lugo siempre ha actuado conforme a la legalidad. Se han superado, además de todos los rigurosos controles de los servicios de control de esta Diputación, que ahora se ponen en duda también, todas las auditorías externas y controles que hace el Ministerio de Administraciones Públicas sobre la gestión de fondos europeos.